Hello guys, lékoda kumríksudung silokké sé anu video sopé. Odokké séko anupé gíala kala duji, kékké duné subscribe button bém ekbar ko kíkpago líkbilang. Ruik duné bell dém sin bersa bersa lékpago líkbilang. Oke silo ngolu ajjoko program okké Dibrugarh bo kalayém ngoluk office dokké Jibon Bori sir bíin gíyé, bí émpila lendubon lenmadan, ukum sopé ngo ajjoko gíapoyé. Odokké sé he sir bulu ukum dé, oke apuno okké sin letak ngo rokom so léngkan biyé, buluk apuno kírí sémsin. Líné géné apun, apun kangkan kaimpé dungabla kangkano punna dungabdung. Aropé i gílen gíadak do asiné lékoném médíre dakgom hinémpé kangkan kaimné líné géné apuném kabegé mílo asiné kapé mépodang. Ei, oke, sir mé ngo toyang télana apun kírí sém léngkan biduné, oke gínam démsin léngkan boyé, kalangka apuné. Odokké supak ngolu gídakbo, sir ngolu, élé ngoluk Bori sir bí. Oke lamkolo sin gídak, ngoluk ajon Bowani Mili, odokké Dipankar Padi, élé gídakbo. Oke ngo town olopé pído doyin léngkan bitíyé, katímímna dulangkan nolu. Asin agomdé yéglamayabo, alum ladupéké lom lalutéika. Asin agomdém yéglamayabo, alum ladupéké lom lalutéika, alum ladupéké lom lalutéika. Asin agomdém yéglamayabo, alum ladupéké lom lalutéika, alum ladupéké lom lalutéika. Asin agomdém. Odokké guys, silo ngo ngoluk Jonai tokké ila, Bogibeel, oke Dibrugarh town, ajo ajoko appídém léngkanam bika, oke mainly ngolu supak Dibrugarh town jega sopé, main jega dopé pínga tubong, ajon aru main appíngé dungab dagam dubong, odokké silokké sé ngok video sém sogolok mépodu.